Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Ntawm no kuv yog Nkig Nkhoog na, hauv zaj movie Kuv Niam Siab Zoo. Yog hais tias nej paub paub kuv lawm no ces ho pab like thiab subscribe rau kuv na. Tsis paub los ho ua no rau kuv. Es ua tsaug ntau xwb. Ntawm no yog xov xwm hauv teb chaws mus txawv teb chaws na. Tag kis no wb los txog tom kev, wb pom lub tsheb luaj ib tug me nyuam qaib poob ntawm ntug dej lawm. Yog hais tias leej twg li no los thov tus tus maum qaib tuaj coj kom tau nws tus me nyuam rov qab mus tsev na. Thiab nag hmo thaum tsaus ntuj wb mus pem tab laj, wb pom ib tug nas tuag pem kev tsis paub xyov los neeg phem los tias cov neeg tub sab muab nws tua tuag lawm. Yog li no ces ceev tam sim no kub kub heev li. Yog li hais mus rau tus nees npab uas tswv nas ntawd tshaj tawm hauv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws seb tus nas no yog nyob rau ntawm pab pawg twg. Yog tias nej hnov lawm, xa xov ceev li ceev tau na, pab xa mus rau ib tsoom kwv tij nas thiab tsoom phooj ywg sawv daws nas na. Tsis paub tus nas no tej zaum yog nyuam tub los yog nyuam ntxhais thiab, tiam sis raug tub sab muab tua tuag lawm. Kuv nyuam qhuav pom lub tsheb mus dhau plaws xwb ces tus nas ntawd txawm li pliab pliab nyob hauv kev lawm xwb. Yog li zaj xov xwm ntawm no ceev ceev thiab kub kub heev li na. Es nej pab xa thiab mus kom txog tus tswv nas no na, es tuaj coj ceev li ceev nram lub tab laj hais tias Noo Npua no na.